Таштып аймаанда мал азығын пилетир тоғыстар пасталыбысты. Пу чӧрімнің пастағҷызы «Нива» пірігіс. Аал хонии устаназының ӧӧн агрономы Сергей Султреков хырыҷыларның киректері хайди парчатханын кӧрерге кил парды. Пылтыр «Нивадағылар» 1000 тонна от киріп алғаннар. Че малларын тосхымнаң хыстат парыбызарға ол читпеен. Крестьян-фермер хоныхтарынаң садызып аларға киліскен. Олар пӱкӱле алза 6000 тонна пилетеен полғаннар. Пӱӱл тізең, ізіг паза хуруғ кӱннер узах турып, от чахсы ӧс полбин салды. Мында, ну, сағынчам, 1 гектардаң, ну, 15-ке чағын алыбыс, аны артыхтабыс. От тизег ман-ман. Салбаан отха ол, ниме, чахсы. А салған от, ол чибіргі 5-тең, 30-таң асхынах пирерге кирек чарабас. Ну, пирбес кирек ол, салған от, тартылған соонда, ниме. А пу ӱр салбаан черлердең 10-15 чахсы саналча. Тайға порали черлерде мал азығы чахсы алылғадағ. Чазы тӱс черлерде тізең, от чабыс паза сайах. Ол паза ӧспес. Аны даа сап алза, хозым полар тіп, «Ниваның» хырыҷылары тоғысха чапсыныбыстылар. Пылтырғызынаң тиңнестірзе, от тоғызы пір неделя ирте пасталды. Аал хонии тоғынҷылары ізенчелер. Кизекти чаап парыбысчатхан наңмырлар пасха хыралардағы отха кӧдіріліп аларға оңдай пирер. Тус ам даа пар. «Нива» аал хонии пірігізіне 700-ке чағын гектарда ӧсчеткен мал азығын чыып аларға кирек. Ирткен хысханың сидіксіністерін хатабасха тіп, ол нинҷе пар кӱсті от сабырына тастирға чаратхан. Таштып аймааның 96 процент чирінде тайға ӧсче. Аал хонии тоғыстарына тізең 2 азыра ла процент килісче. Орындағы ӱлгӱнің ӧӧн пӧгіннерінің пірсі — ол черлерні хуруғ турғыспин тӱзімніг тузаланарға. 2800 гектар салых прай, пу яровой сеятчыларны, пу прай салған. 1400-те пу тоңастығ салған. Халғаны мал азығына салған пістің. Ну, пістің пар ещё, ниме, 2000-ҷа чағын пу многолетний тірістер, пу салған отчы. Ну, анаң прай 5000-ҷа гектар пістің, ниме, хайди тіпчелер, оборотта тоғынча. Тузындағы ниме тузында тустығ чоох пар чонда. Таштып чиріндегі чон килер хысха мал азығын читкіҷе тимнеп аларына ізенче.